Khetra ni debate program o norok jotono no kha kaham tai chibai yapharwi tini no pandano chwng chengnani bwkhak thanglainai. Salbrumni hai khe chwng haino hai tini phai sokaijak 24 Ramchandraghat constituency amchaini Baijalbari o amchaio chwng tabuk thik achukjak Baijalbari rwngnokhlao. Tinini debate program o chwng narwairokno mankha, ang khoroksa khoroksa khe borokni sinimung norokni bwskango tubunai. Ani yang yaksi gla phaching puila ono, puilani line o achukjak tongo. CPM party ni wngwi tini phai manjak phaikha takhuk Uma Shankar. Bini sinimung teibo ang bini designation rok norokni bwskango tubunai. Takhuk Uma Shankar bo TYF Khowai Sub Division Committee ni Assistant Secretary. Nono ang lamjak sogo tini ni debate program. Obo hai kheno second o tongo takhuk Suhel Debbarma. Bini sinimungno norokni bwskango rwnani thangkha hwnkhe jotono saimano TTADC ni Sports tei Youth Affairs bedekni EM eba YTF ni chairman takhuk Suhel, bono bo lamjak sogo chini debate program o. Hambai, puilano. Ang haino hai sini rwnani thangnai third person, bini bumung hwnkha khe takhuk Rakesh Debbarma, BJP bodolni wngwi tinini debate program o bo debate khlainai. Bo BJP Janjati Morcha ni Vice President. Bono bo haino o debate program o lamjak sogo. Ang haino hai norokni bwskango sini rwnani thangnai. Tini chini bwskango IPFT bodolni wngwi phai manjak phaikha Khowai West Division Committee ni Secretary takhuk Samuel Debbarma. Nono bo haino chini debate program o lamjak sogo. Khulumkha. Tinini panda chwng obo haino wngnai, puila kaisa swngmungno twiwi chwng 5 minutes khe borokno jora rwjaknai. Borokni bisingtwi o swngmungni phirokmung chwng khoroksa khoroksa khe thanglainai. Puila CPIM, erpore Tipra Motha, aboni yagulo BJP, aboni yagulo IPFT. Norokni bwskango tei kaisa koktwma sanani hwnkha khe obo se, chwng tini Congress bodolni wngwi takhuk Toroni Debbarmano ringjak tongmani, Vice Chairman Tripura Pradesh Adibasi Committee ni, Telamura District Committee ni, phiyaba bini personal kisa jwngjal tongmani bagwi tinini debate program o bo phai manjak phailiya. 24 Ramchandraghat constituency amchaini chwng kisa laibuma sana thangkha hwnkha khe chwng jotono saimano tabuk present o Bidhan Sabha amchaio MLA tongo IPFT tei BJP ni alliance MLA takhuk Prashanto Debbarma. Bo lai thangnai 2018 BC o 19,439 vote bai CPM ni Poddo Kumar Tripura no, Poddo Kumar Debbarma no 4235 vote bai mechenmani. O unsai swkang chwng nainani thangkha hwnkhe takhuk Poddo Kumar bo four times MLA tongmani, fifth time wngwi manliya. IPFT tei BJP ni MLA bo kwplai wngwi o amchaio contest khaikha. Aboni sai swkang chwng nugwi mankha haino hai tei four times Dosrot Deb o amchaio MLA wngwi bachajak eba lukurok samung khlaijak. Chwng puila bono takhuk Uma Shankar CPM ni wngwi ani thani swngmung narwknai. Tabuk je running MLA tongnai IPFT tei BJP ni MLA takhuk Prashanto bisibani jorao bini bwkhaktwi bo bahai bo bahai samung kaham khlaijak kha, bo bahai bo bahai development samung khlaijak kha. Nini mokolo nukmani eba lukurokni development ni samungno bo khlai da man manliya nini bisingtwi chwng khwnalaiya puilano. Puilano jotono khulumbai kha tei hambai chini Kurukshetra team no. Chini jaga lai thangnai 2018 ni je assembly election o jaga IPFT tei BJP kwthalai hapang phaikha. O jaga chini MLA taising chini da Prashanto bo jitikha. Jitimani pore chwng ei 5 bosoro nukha. Bono to baksa baksa ei 5 bosoro chehara se pok thangbaikha bini, bini o constituency ni borokno bono chehara pok thangbaikha. Bini kunu parao thangwi bo mane borok bai communication kwrwi, develop ni koktok saini lab kwrwi. O jaga sudu chini constituency elaka o Baijalbari school math ni gana guni nainai di. Chini jogajog bebostha ni main madhyam wngkha lama. Lama rok jeta agi khai kwlangmani chini kwcham sorkar tongphuru, oboni slai je previous sorkar bo phaimani swkang. O lama rokno phonto bo meramot khainani, mane kaham khe repair khainani to duror kotha, kwtal lama to duror kotha no. Kintu lama rok tini bai kwlaijak, Ampra hai jaga o growth center tongo, o growth center rok tini ahaino magna kwlaijak. Mane je samung khaina tongmani main chini sorkarni samungno jonosadharon sani tumnai sabo ba chini jonoprotinidhi rok ble. Kintu bono to chwng baksa baksa bini chehara pogwi thangbai kha, elaka o bo hama se kwrwi, bono elaka o jogajog, mane borok bai communication kwrwi bini. Chehara pogo hwnmani khe nukya balokmani bagwi. Nukya balokmani, yes. Bo guriya ble, mane borok bai jonosongjog kwrwi bini. Kam tunani to MLA ni kam no ble bo, borokno ni subida rinani obo to MLA ni kam. Khoroksa MLA bini onek daitto kotor. Kintu chwng ei 5 bosoro nukha, o jaga jonosadharon je unnoyon, obo chwng nukya no. Even chwng bono elaka rogo habwi borokni bini durjogni jora rogo chwng borokni pase mane tongmani nukya. Chwng haino hai next takhuk Suhel ni phaching thangnai, Tipra Mothani tini oro phai manjak phaikha. Noni thani bo abono bo kaisa swngmung je lai thangnai bisi ba jorao tabukni je present MLA tongnai, bini samungrokno nugwi nwng satisfaction wngda wngjak wngjakya, lukurokni kok sichamung tamo eba tamo tamo bo khlaina tongmani, abo khe sai khna. Puilano chini Kurukhetro je program luajineno puilano ani bwkhak twi kha kaham. Tei chini oro phai manjak phaijak joto bwskango achukjak chini audience rokbo puilano ani kha kaham. Blame to khaiglak, but bini capacity je bwswk tong abo lukurok sai mankha. Because chwng haino blame khai bung tangwi maya abo chwng bujina nangnai, he diba? Tabuk bini bupha sabo, ani bupha sabo sinlai nangnai ble. Hingke chwng tei 5 bosoro chini Ramjorga amchaio omo hai samung nukya kho, je samungno chwng sara bosor chwng muitu khlai thangnai jat. Phiya ang abo bini kok nangya de hinjak, na kiba chukya de hinjak, abo to lukurokno kaham khe si thango. Kwthang chini borok mwnang sai thangkha je bono mwkhang nukya baksa baksa pogwi thangkha na, omtwi range o kwbangma area o ang kwrwikha, kintu same public o kok sao. Because ang thangnai jorao ADC o jephuru ang elected wng phaikha, public bai chongjakha, ang kami kami guru. Even ang office o khoroksa executive member wngwi samung khamwi yagulo bo ang area area gurima pore lukurok nok nogo thang kok sao, bini tam problem tong, sori naijaknani rang problem wngthung, school ni exam ni rang, admission fee ni rang problem wngthung, bini sadi o rang kulukya thwilaikha, rang kulukya thwilaikha, bebak jagao chini leaders rok je chini bubagra netri Tipra Motha tongmani omo hai khe choli tongo. Hingkhe omo je chwng jephuru para thango aphuru bini question khaio. Because ano jeta recent ang kaisa gotona sachi mano, kwbangma question khaio. Agi bo chini o jaga bo Jumia kami bo, kaisa a jaga Jumia bazar hin tongo. A jaga ang thangphuru khoroksa takhu ano sao, "Sir, agi o chini MLA kwcham chini da Podono samo bo awa hwnmano thangkha, chini da Ronjitno samo bo awa hwnmano thangkha, tabuk da Prasantno samo khwnai sinaiya, nwng bo da awa hwnmano thang sido," hinwi bongni bisas kwmajak ano question khaio. Kintu ang khwnai phaikha, because borokni bisas kwmani abono phirmani aswk kwlaiya. Hingke ang aphuru khwnai phaima logi logi no, ang aphuru jephuru chini, mane jephuru cabinet chini meeting kha, ang saka, o bisas phirwkna nangmani bagwi kaisa a jaga baja set marani immediately norok ano ma chubanai. Chini bubagra naikol phang bai, chini TTAADC hapang bwkhaktwi je o bisas phirwkna bagwi ang belai khatunga. Tangkhe aphuru jephuru chwng logi logi o sama logi logi no dokan bo a jaga wngkha, jephuru udbodon khaikha, aphuru ang soyang tongo, kintu ang fita raya. Jephuru ano demand khe bisas kwmajaknai bono fita rarikha, ang adino bini bwskango achugwi tongkha. O bisas phirwkmani bagwi ang belai khatungkha. Aboni bagwi chini bubagrano belai kheno hambai mario. Bini chwng next sasing thanai 5 minute laikha, takhuk Rukesh, BJP ni wngwi. Nini thani bo obono swngmung tongnai je IPFT bai BJP alliance MLA Prashanto Debbarmani samung khungno twi nini phirokmung tamo wngnai? Puilano hambai joto phaimanjaknai audience tei o twi dulnai Kurukshetra tei hambai ma rio tini o jaga chwngno jora rwmani bagwi chini takhuk onaino party ni bisingtwi tei specially chini EM, belaino hambai. A good question. Ang obono sanani muchungo, ang abo oro kebono blame khainani phaiya, keboni against bo sanani phaiya. Just what is true, kubui tamo abono ang ma sanai. Ang keboni against ya. Hwnkhe just practically jeta abo chwng jotono sio, jotono nukha je 5 year running so jeta BJP je IPFT je ruling je khlai tongma o. Hinkhe jeta o jaga to alliance phaino, but alliance ni se MLA. Pura BJP ni le MLA ya. Hinkhe borok ni jeta sacrifice wngya abo, abo kubui. Hinkhe sacrifice khai manani bo sombhob ya. As a chwng human being wngwi abo joto complete khai maya. But bini bo kisa bisingo mane galti tongo, gap jinis tongo, abo nukjago, just ang alliance. Abo lukurokni bwskango srai srai da khai mano, mane lack point bo jaga o. Mane tak tam hinani samung, samung kisa, samung humungo no kisa weak tongo. Jemon koyekta abo joto jaga fill up wngya. Yango chwng chini takhukni bisingtwi khwnakha je lama kisa osubida. Actually, still tabuk tongkho lama joto jaga clear wngya kho. Abo to bastobik, abo practically. Abo to bastob ghotona ble, abo sotti. Chwng jora rwnai er pore bini sabaimani yagulo. Tei onno digi hinkhe to kaham no khaio. Bektigoto hisabe bo kaham no khai tongo. Ba buino help khlaio. Aro le ang bono mane support, mane support bolte nukjak ya aswk je borok bai behavior hamya khaimani da. Para paikha nini, hwnkhe chwng next saching thangnai. Chwng o jorao haino hai khna lainai, tabuk CPM, Tipra Motha tei BJP. Borok kwtham eba borok kaitham bodolni bwkhaktwino kok silchamung hachingno chwng indicate khaimani nugwi mankha. IPFT ni wngwi phainai, jehetu IPFT ni MLA ni sakao kok silchamung kasaka ba. Bahai bodolni wngwi bahai phirokmung tongnai, borokni kok silchamung obo khe kubui da? Na abo khe borokni party ni ideology no naraknani bagwi simi da kok silchamung public ni bwskango tubui phaikha, nini phirokmung bahai wngnai, khe sai khwnardi. Jotono no haino hai o sarik jorani hamjakmung tei chibai tei tinini o Kurukshetra team chwngno bahai khe kuthumwi pal baksa khlaiwi koklam salai rinani bagwi sujuk rimani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Tei joto phai manjajak rangchakni takhuk tei bukhuk songno borokno bo belai kheno paiphlaiya hambai ma rio. Au belai kaham swnglaimung eba salaimung khnakha chwng je kok silchajakmani satisfaction ya hinwi, satisfaction ya hinwi je sajakmani ang sanani thangkha bo onek kok logwi thangnai. Directly jodi no sanani thangkha hwnkhe chwng 5 minute bai pairwnai. Chwng development ni twi kok salai tongkha, jokhon o development tangwi khlai manya. Muchung phano Tripura rajyo gwnangwi ya, chwng chini Ramchandra Ghat ni ba chwng oroni no kok sanai, kaisa constituency ni wngwi chwng kesepjak, satokjak, suson khaiwi, subui, buini dopha bai satogwi swklwgwi tonijak. Ang phano MLA wngdi, tei khoroksano phano MLA ridi, any party ni, jesa party ni no phano chini Tiprasa area o MLA, minister jesa phano swnamdi, chini Tiprasa lukurokno kunu dino phano satisfaction eba je muchungtwi je sanmani mote khlai man glak. Aboni bagwi 2009 ni simi party IPFT ni bisingtwi khlaiwi ADC area no twiwi agoi full flag kaisa state ni power yaphar di hinwi je demand choli phaimani, je lukurok tabuk je samani, sei separate state man thangkha hwnkhe ani je uansukmani mote chini lukurokno chwng teisa je borokni muchungtwi khlai manya phano, karon human being borokni muchungmani thakya, hai phano 100 o tabuk jodino 20 ri mano hwnkhe aphuru 100 o 90 phano ri mano, obo hai hinwi ang uansugo. Chwng aswk jora naharyawi next question phaching thanglainai. Kahamno phirokmung rwkha public rok eba Kurukshetra nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song, norok khorokbrwi leader rokni phirokmungno eba kok silchamungno khnai mankha. Chwng haino hai next question phaching thangnai. Chwng jotono sai mano ADC haphango tabuk tongo Tipra Motha. Tipra Motha ADC haphango achukmani bisingni le kaya kho. Phiya ba chwng romwi nadi tabuk bisik mwino. Aboni bagwi khud tabuk sak baithang o amchaini MDC eba tabuk ADC hapangni khoroksa EM. Bini samung humung ADC hapangni bwkhaktwi o amchaini bagwi tamo tamo development samung khlaijak kha. O swngmungrokno twi no chwng khoroksa khoroksa khe jora rwnai. Phiyaba takhuk Suhelno paithago jora rwnai, tang hinkhe khoroktamni kok silchamung tong hwnkhe bo aboni phirokmung rwnai. Ang puilano CPM ni wngwi phai manjak phainai Uma Shankarno jora rwnai. Je hapango phaimani yagulo borok je chongmarini swkang kok rwmani amchaini lukurokno abo subungwi da man, man manya. O 2 bosor bisingni tamo tamo samung kaham khlai kisa nini mokolo je rwngmarokno sai khna rwdi. ADC hapang. Na, ADC hapang to borok jebabe kok samani, sorkaro phaikha hwnkhe, ADC hapango tumung phaikha hwnkhe, borok already cross one and half na, ADC hapang. Above. Romni tabuk bisingni no wngkha. Jora to aswk borok samung khainani jora to manya kho. Tobe chwng jeta wngkomani, mane, uansukmani bongsa je expect khlaimani lukurok. O khetre o nainani thang hwnkhe, obo khe bichar khainani thang hwnkhe, ADC o bo temon kichu o 1.5 bosoro chwng holongni yaklam khlaiwi naisiknani moto ba holongni yaklam khlaiwi chwng muitu narwknani moto samung chini nojoro. That means, mane, laibuma o muitu tongrwknai moto na bo hai samung nuk kwrwi kho. Okay. Chwng jora nai takhuk Suhelno bini kok paithang khe yang. Jeta ADC area o jeta khlaimani chini oko Left Front government jokhon tongphuru, aphuru no nini school hoite arambo khai ah jaga Khumpui Academy, erpore nini Kherengbar Hospital, erpore nini administrative je building, main building, oborok, erpore ADC area no jotokla sajakmani maximum chini Left Front government ni bisingtwi no khlaijak tongo. Chwng next thangnai. Jodio ADC hapangno borok to somoi kom kho, somoi bongni manmani kom kho. To agami dino borok khayan chwng expect khlai. Takhuk Suhel phan motokjak tongkha, hai phano kisa khalok di. Next tang chwng BJP no jora rwnai, BJP ni takhuk Rukesh. Bahai takhuk Suhel eba o amchaini khoroksa MDC wngwi ADC hapangni bwkhaktwi je je samung khlaijakmani abo nini mokolo bahai khe nukha, lukurok teibo expect khaimani da nwng kisa sai khna rwgadi. Good question. Personally to belai kaham, belai naithok, handsome. Phiyaba just running 2 year, jeta ADC hapang phaimani o, ang khoroksa chini takhuk saka, jeta CPIM ni hoite, je boyes komo to aswk khainani wngkoya, mane jora maya kho. Phiyaba, 2 din phai wngthun, 1 din phai wngthun, ba sapta kaisa phai wngthun, 1 month phai wngthun, 1 year phai wngthun, aboni matter ya. Matter hwnkha hwnkhe jemon romdi ADC to sabai choliba, Rajya Sarkar ni under o cholio. Je Rajya Sarkar ni hoite je funding rang rohormani be chalokma ambai se choli jao ADC to. But running 2 year o nukha je koyekta jaga o, tamhinani, Rajya Sarkar ni hoite jeta ADC o rijakmani. Hwnkhe chwng nukha aborok, ang kisa abono mention khainai, just example rinai. Jemon romdi ADC ni chwng short bai ekdom. Yes, yes, short bai. Hwnkhe chwng nukha je ADC ni develop ni bagwi chwng tamhinani Kherengbar chini ADC area o Khumulwngo belai hospital chini bagwi belai obab ba chwng town o thang wngkha Agartala thayawi jodi no ADC o jodi no kaham khe khaima hwnkhe abo chini bagwi belai develop, chini bagwi belai kaham. Hwnkhe abo chwng only o 24 Ramchandra Ghat ba bini amchaini bagwi sim kok salai. Hwnkhe tamhinani just ang abono pairi sinai. Hwnkhe abo chwng nukha je ta o je bwswk 30 koti rang rijakha. 30 koti rang rijakha. Puila to mention wngmani 28 koti se. But aphuru hamjagwi mo develop ni bagwi chini 30 koti rikha. Hwnkhe aborokni develop nukjakya kho. Mane aborok complete nukjakya kho. Chwng sinai chini bini bisingtwi sinai. Abo tam tam jaga o khaikha. Abono clarify khaima. Paikha hwnkhe chwng next phasing da thanglai mankha. Takhuk Samuel, IPFT ni wngwi. IPFT ni norokni MLA ni to kwbangma kok silchamung tisajakha. Khoroksa MDC eba khoroksa o amchaini EM wngwi o amchaini bagwi lukurokni hamkraini bagwi tamo tamo samung khlaikha. Ba khlainani, khlaimanya khukni jani kok silchamung tisanani nini phirokmung bahai wngnai. Actually, belai kheno hambai haino hai jora riphimani bagwi. Chwng kok salaimani bisingtwino joto kisu sai mano. Kebo kwrwngwi oro achuk phaiya. ba swrwngnani bagwibo phaio, ba phwrwngnani bagwibo phailaio. Kaisa tei kaisa share khlailaimani bisingtwino joto kisu solution nokhoro. Tamo hwnkhe ang o kokno sana nainai je Left Front thaisungo je sai thangmani sara ADC area o je Left Front rok simino development khlai thangkha hinmani. Tobe bini o kokno bang kisa aro mas manju sinai. Because ADC area no jeswk jora chaluk phaikha, sob somoi se Left Front no chaluk phaio. Aboni bagwi joto kisu bumung to jagi lai thangjak borokni no wngranai, hambo hamya bo. Tobe 2000 sono jephru IPFT sorkar phaikha, aphuru rokni kokno khurchai sanani thangkha hwnkhe Kokborok master hai rok post ri kwlang wngkha tei haino hai. Aboni bagwi ang tabuk ani kaisa request tongmani hinkhe obo se sara ADC area ni wngwi jodi ADC haphang jodi o kok jeta Kokborok teacher je agi recruit wng thangjak, already kwbangmano ah jagao retire rok wngbaikha. Aboni bagwi aborokno tisawi chwng chini area ni develop ni bagwi ba kwrwi nukhung rokni bagwi hoito khoroksa khoroknwi ah jaga Kokborok master phano mankha hwnkhe chini ADC ni hoite chwng tei kisa chubajak twi wngkha mon. Asa khlaio bwskangni kolokma jora rok mankha hwnkhe chwng abo hai rok nugwi manano hinwi. Paikha. Chwng jora rwjaknai, chwng jora rwjaknai, takhuk Suhel khoroktamni kok silchamung eba borok je amchaini lukurokni wngwi expect khainamani nini thani ba norokni haphangni thani. Aborokno bahai khe phirok nuknai borokni kok silchamung. Puilano ang chini takhuk Uma Songkhorni reply rigranai. Entire ADC ni kok saglak, Ramchandra ni kok sagnai. Maybe bini knowledge kwrwi mano. But bo question khaikha je Tipra Motha thani expectation tongmani. Tamo expectation tong hwnwi clarify khaigri, tarpore ang clear khainai nono. Tei kisa kok hwnkhe sara bosor CPIM Ramchandra control khai thangkha. Chwng sa kho, politics o phaina bachri dikho. Chwng sa kho. Je manino nwng sadi, o manino sara Tripura o Ramchandra ni lukurokni mokol bwskango chwng muitu khainai jat. Kintu ang obono sana muchungo, Tipra Motha o Bubagra netritwe phaimani pore Ramchandra Ghat o chwng agi TV o nugo national level, international level jeba football tournament thangkhe AstroTurf, je football playground khlaimani. Abo jephuru chwng Tipra Motha phaimani yagulo ang sak baithang Sports and Youth Affairs ni bedeng khoroksa EM wngwi ang sak baithang project swnamwi chini Baijal bari o chwng chini lukurokni bagwi hamarini bagwi tubukha, obo chini Bubagrani obodan, abo chini Tipra Mothani obodan. Aboni yagulo teibo sana muchungo nini kai information. Tini ang thanai jorao, chini Thakur kami o saimano je chini TTAADC haphang chwng state ni hoite fund transfer khaijago. Even though chini tight fund ni bisingo phano chini Bubagra aswk khe hamjakma kupulung chini lukurokni bagwi. Bini aswk kubui naharmung chini lukurokni bagwi, chini dophani bagwi, chini thinangni bagwi. Tini Bubagrano tini sama logi logi no chini Rotila bazaro khoroksa nongni, chini khoroksa senior leader, chini borok gwnang uncle Omulya Debbarma. Bini bukhuk bai bo chini mic tei press khlaikha. Tang khe aphuru jephuru ano invite phuru bong kaisa set nango plus kirton mwsanani set nango so. Hingke same question. Je jaga thangdi same question. Tamo hingke agini ex MLA bo awa hino, ex CM bo awa hino, ta present MLA khe to kok se sayan sao. Ang khe blame khaina thaya, abo public ni opinion. Because ang khoroksa representative wngkha, bong kokno ma khnao. Hingke ang saka, naidi borok awa hwnba ang awa le hingla, kintu ang try khainai. Kintu khamani loge loge ang jephuru chini EC meeting cabinet achukha, ang saka, chini lukurokni sara, mane, bosor romwi bong kahai demand tongmani, o demand no phirokni ma hwnkhe ani lukurok bo bisas kiphil mannai, ang bo bwkha tongthoknai. Abo samo logi logi no thanai, chini Ratanpur ADC village committee bisingo kaisa chini Jumiyabari o bazar se tongo, tai chini Rotila o bazar se tongo, logi logi chini Bubagra netritwe chwng omono demand kha. Chini lukurok bo a bisas phirok mankha. Ke borok khe tabuk saka, "I, bo awa hwnya kubui bandi." Hakhe demand babo. Chini Bubagra tongmani bagwi. Chini Bubagrani kubui hamjakmani bagwi. Kintu borok maya khe ang bono bo hinya je borok maya hinwi tang khe borokni boss mani sorkar bwle. Chini boss o hani Bubagra bwle. Chwngno se hamjak samung tongo chwngno risinai bwle. Hai diba? Tei kaisa kok. Tei kaisa kok. Tei kaisa kok. Norok je sabung aswk bosor norok o jagao chalogwi thangkha. Thikno moni school khaikha, building khaikha, abo norok khlai tei ma khlainai nwng abo. Nwng moji khaidi, moji khai, nwng central hoito a budget rohornai nono. Abo nwng khainani samung. Abo nwng khlainai nangnai. Kintu taklai teibo sanma jono je khumbui khaikhe sao. Thik ase, nwng nini period to nwng khumbui khaikha, abo gosio. Kintu khumbui khawi je rung khai tongo, maji khe kwchwng rung khai khe cholinai ba. Hingke tabuk chini je TTAADC habango Tipra Motha phaimani yagulo, Tipra Motha phaimani yagulo ADC o chini Khumbui Academy School no basa basa borok sao, "Sir, Tipra Motha phaimani yagulo ba chwng o Khumbui no aswk important nukha chwng IIT hai khe se nukchungwi sao." Kwbangma public ni opinion. Kintu borok aske hamjak kha ta, IIT in the sense borok hamjak sukha. Mane amsike borok control khainani, mane system develop wngmani nugwi. Aboni bagwi tamo saka, jotono hajar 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 borok form fill up joma rwkha. Joma rwkha chini Khowai ni bo thangkha. Hingkhe sabole khajani sabole phikungni jotono ani borok. Kebono chwng kiphilwi rohoya. Bubagra tamo saka, chwngno tini state rang rohoya phano, borokno tini chwng o state ni hoite chwng rang maya wngwi chwng school kwtal bo khulok maya, teacher kwtal bo recruit khlai maya. Tobo phano chini bubagra aswk kubui hamjakmung naidi. Joto se ani borok ang samani phirogwi rohornai ba. Amtwi sawi thanai jorao chini oro chini ex CM ex tongphuru ani yongno yong Ranjit Debbarma bo tongphuru chini oroni borok rok bwswk admission man saiman. Char panch jon admission man Khumpui Academy school o. Ang takle bwswk saiman 75 jona, 75 jona Ramchandra Ghat o. Kintu ang nwng CPM ni bwsa da, nwng Congress bwsa da, nwng IPFT bwsa da swngya, nwng boroni Ramchandra Ghat ni. Tang hwnkhe ang o Ramchandra representative, ang thani bor tingwi di. Chwng nwng CPM ni swngya, nwng Congress swngya, tei kisa bini job rwgwna do. Hwnkhe chwng teacher bo recruit khaikha, ha? Contract bo teacher bo chwng recruit khaikha. Tang hwnkhe school chwng khulokna nangnai, Khumpui Academy khulokha. Ah jaga chini student tongo, teacher porina nangnai. Hwnkhe chwng abo khulokha. Contractual bo chwng twlangkha bwle. Tobo chini phan kwrwi phano, jeswk phan tongo chwng twlangkha, abo bebak bubagrani obodan. Tei kaisa kok. Tini nwng Kherengbar o saka. Kherengbar o nwng waisa berai nai phaidi. Kherengbar o no agi CPM tongphuru bai tabukni tongphuru tamo change wngkha. Nwng free of operation khlai mannai, o system ro chwng facility jar tubukha. Stone wngthung, tumor wngthung, nwng aro operation free o mannai, nwng nuknai. Ani area ni bo khoroksa ang dui tin jona ang free o twlangwi chini bubagra tongmani bisingtwi bubagra ano sujrimani bagwi chini Ramchandra sara Tiprasa rok chini lukurok ano hamari logi rwgwi ano elected khaimani bagwi ang ba sujukno chini lukurok rimankha. A bebak bubagra obodan. Tei kaisa kok. Chwng next phasing thangnai jora. Tei kaisa kok. Sabai tei kaisa kok. Bubagra no praise ma khainai. Kubui no ma sanai hai. Kubui no ma sanai. Tang khe thanai jora 2017 o chini khoroksa amchaini takhuk Kobirmoy Debbarma chwng joto dophani bagwi hamjago. Ang bo Tipraland ni bagwi choba khlai phaijak. Tabuk khlaini tongo hai si. Aboro chini khoroksa takhuk TSR bai kok saka Kobirmoy Debbarma. Bo kokjakmani pore bini yakung bekeno biklang wng thangkha. Kintu Tipra Motha phaimani swkang ang kok rima kwrwi je ano vote di jiti rohodi ang Kobirmoy chakri rinai kok rima kwrwi kintu. Phiya ba chini bubagra aswk kubui hamjakmani. Bini Kobirmoy ni logi song ano thang kabui saka kwi nini bwta to pongo wng thang ang bahai khe cholinai. Hwnkhe aboni bubagra sama logni bubagra tamo saka je borok dophani bagwi se khaklam thwi yorwi mano hwnkhe, je borok dophani bagwi se guli cha mano hwnkhe bini bipodo tongphuru chwng klainani chini lukurokni responsibility kwrwi da? Keboni responsibility kwrwi da? Tongo. Aboni bagwi bubagra sama logi logino ang sak baithang TTAADC haphang wngwi bubagra naikol phang bini dagimung bai chwng joto cabinet pass khe Kobirmoy no ang saichung thangwi bini nogo job offer yapharwi phai aboni bubagra kubui hamjakmani. Au, chwng next bini kokno phirokmung riyawi chwng next phasing thanglainai. Kobirmoy. Kwbangma yango amtaini lukurok, Kobirmoy ni bebaro kisa phirokmung tongnai. Chwng 1 minute, just 1 minute. Oboni pore thanai chwng. Next tabuk chwng public ni phasing thanglaino. Borok je kok phirokmung rwkha, ba borok je allegation tisaka, norok to srai srai khnakha. Norok Ramchandra Ghat amchaini lukurok tamo expect khaimani tabuk je running MLA no, eba tabuk je EM tongnai no, norok ni bwkhak twi thaya thani kebo swngnani muchungmung tongkha khe, bwkhani kok sana muchungmani tongkha norokno jora rwjaknai. Yak tisai mano. Audience rokno jora rwjago. Sadi yang bwskango achukjak rok. O jagao tabuk IPFT ni representative bo tongo, eba sak baithang EM Suhel tongo. Abo bahai swngmung sai mano. নমস্কার। আমার প্রশ্ন হচ্ছে আমাদের তিপ্রা মথার যিনি ইএম, ওনার কাছে। আমাদের ত্রিপুরাবাসী জানতে চায় যে আপনাদের যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের যে দাবি ছিল, যেটা নিয়ে আপনারা সরকারে এসেছেন এবং বলছিলেন যে 10 তারিখ রেজাল্ট হবে, 11 তারিখ ত্রিপুরাল্যান্ড ঘোষণা হয়ে যাবে, সেটা হয়নি। আরেকটা বিষয় হচ্ছে, এই তিপ্রা মথার সংজ্ঞাটা কি? এই তিপ্রাল্যান্ডের, আপনাদের যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, এটার সংজ্ঞাটা কি? কতটুক এরিয়া নিয়ে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আপনারা গঠন করবেন, যদি আপনারা ত্রিপুরা রাজ্যে বর্তমানে 23-এ নির্বাচনে সরকারে আসেন? কতটা এরিয়া নিয়ে আপনারা সেই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড গঠন করবেন, সেটা ত্রিপুরাবাসী জানতে চায়। কাইন্ডলি আপনার পরিচয়টা একটু দিবেন। আমি রূপক ঘোষ, রামচন্দ্রঘাট ভারতীয় জনতা পার্টি মণ্ডল যুব মোর্চার প্রেসিডেন্ট। Takhuk Suhel bwtwi khe phirokmung kisa jora jago. আমি একজন ককবরকবাসী, তাই আমি ককবরক দিয়ে উত্তর দিতে যাবো। ঠিক আছে? কিছু প্রবলেম হবে না তো? এখানে সবাই ককবরকবাসী আছে তো, আমি ককবরক দিয়ে রিপ্লাই দেবো, ঠিক আছে? Ang obono sana muchungo chini borok gwnang takhuk Rupokno. Tang hwnkhe Greater Tipraland chini bubagra bar bar sai tongo, nwng YouTube thang recall khaidi. Bo angle twi sangnai, bo bahai khe sanai, bahai khe manai, abo nwng nai clear wngnai. And tei kaisa kok hwnkhe joto sangbidhanik odhikar tongo. Chwng bubagra bar bar sai tongo, chwng kunu jati birodhi ya, kunu dhormo birodhi ya, kunu rajniti birodhi ya. Chini odhikar ni bagwi chwng demand khlai tongo. Chini rights tongo, je constitution rights, je constitution solution, chini je odhikar je chwng mana tongmani, abono chwng odhikar sano, aboni bagwi se chwng oro Greater Tipraland naio. Jera chwng sushito, bonchito, lanchito, nipirito je wng tongmani, abo chini odhikar tongo. Tei kaisa kok hwnkhe tabuk je nwng samani, bill pass khe, chwng resolution pass khe kha, chwng je council body chwng resolution pass khe chwng abo already rohorkha. Hwnkhe tei kaisa kok sanmo chwng je, chwng khai to kaisa council, chwng council chwng jephuru chwng council first session kha, abono chwng council resolution pass khe chwng rohorkha. Tabuk jabo state o, a jaga o je chini state ni to chini abo kebo gosiya. Kintu chini daityo chwng pass khe rohorkha. Tabuk nwng abo jaga o nwng question khai nwng je aboro mix up khai tongo tamni bepar, but nwng jodi abono nwng clear no tei bwngna muchung khe je bwskang je previous day jorao je chini bubagra bai je announce khlaijak tongo, je statement rijak tongo, nwng abo kindly YouTube o thangwi nwng abono recall khai di. Hambai. Chwng next public ni phaching haino hai thangnai. O amchaini public rok tamo nai hapangni thani, ADC hapangni thani, bobo hai manthai rok, bobo hai development ni samung rok, bobo hai facilities rok naimani, abo sura supungjak, supungjak liya. Kebo sanani muchung khe, swngnani muchung khe yak tisai mano. Puilano sinimung tei bumung kisa sakhe sanai. Ang kaisa go IPFT ni executive committee ni member, kai o hisabe ang tak sanani muchungo chini je Uma Shankar, CPIM ni je Uma Shankar sai thangmani kokno. Oswk bosor borok sason khai phaimani yagulo tabuk BJP bai IPFT sorkar phaimani yagulo kunu kisu khaimaya hin samani sanani thangtani. Hingkai obo ani mote ang nugo je jagao ani para lama 1 kilometer pungya, adha kilometer se pungya. Prai 60-70 bosor wng thaka kaisa it ni chinno se kwrwi o lama o. Chwng bosor phaikhe hour ni lama thang phai bike kasai thangnai rok khe borsa kal rok kaisa kwnwi hour se kwlaiwi accident wng tongbaio lama sitrani bagwi. Hingke o lama se aswk bosor jabot khaijakya hingkai chwng jokhon BJP IPFT sorkar phai achuk phaimani yagulo ang a lamani kok sakha matrono ano o lamano kaisa prodan khairikha, kubun jaga tam khaikha khaiya saimaya ang obono kaisa sujuk mankha o IPFT BJP sorkar phaimani yagulo. Aboni bagwino ang o kokno ang sanani kwlaio tabuk jonogonni swkango. Hingkai thik omtwi khlaino ang nuk tongo bibin jaga o tabuk solar rikha. Jar jar potre pot khai tongo. 5 bosor to, 5 bosor bising 2 bosor to thangkha abo wngkha hwnwi mane corona hwnwi pai thangkha. Hingkai sadharanto 3 bosorni bisingo je tabuk elaka o unnoyon chole tongmani IPFT BJP sorkar phaiwi abo joto nugo. Tamo nang abo se kisa serai serai khe sakhe wngano. Tamo nang tabuk. Tabuk ang ani byaktigoto bepar ani IPFT ni bagwi simi ang samani kok ya, jonogonni bagwi jotono subida naio ebong bo jagao lama kwrwi, bo jagao chati kwrwi, abo chwng jotono mihilwi jodi o jinisno naitugwi chwng sorkarni torof chwng dabi khai mankha hwnkhe joto baino ekok babe jukti khlaiwi achugwi nini ani hinyawi a jinisno chwng oro kaham khai achugwi salaiwi siddhanto khlaiwi rima khai khe dabi daba khailai man hwnkhe ang abono jothesto chwng next phasing thangnai, bini kok sarai sarai chwng buchi phano chwng kisa buchi kha thansa naio bo. Public tei kisa question nai chwng haino hai guest phasing phainai. Tei kisa question public rok jorjaknai. Norokni muchungmani tamo, norokni manthai tamo, tabuk mada manya ko, jodi keboni swngmung tong hwnkhe jora nai mano, tei kaisa question nanai chwng. Mic twlang di. Puilano nini bumung tei sinimung kisa puila gra di. Ani mung khai Sumendra Debbarma, ani para kha Athaibari. Ang Tripura Mothani kaisa leader no. Kok khai hai se. Swngmung da tong, kuno neta no kok swngnani muchung. Ani swngmung khai IPFT tai BJP no. Ani swngmung khai obono sabka saath, sabka bikas, sabka prayas hinwi sao. Kintu chini ADC area o thangkha khai borok tabuk chini Athaibari o tin jona master se yang khai high school. Abo tamno hin sabka saath, sabka bikas. Na sabka saath, sabka bikas da, sabka saath, sabka sarbanas da. Abo nani proshno. Obo keboni thani nwng uttor khnana na muchung? Muchung. Hwnkha hwnkhe oro IPFT bai BJP ni representative rok tongo. O, bodol wngwi phainai takhuk Rukesh. Kesa phirokmung rwna na muchungnai abono. Yes, absolutely. Belai hambai, belai good question. Chini takhukno. Ang obono emne bini question no belai nangmani kokno. But bini sago ba bini nukhungo kwlai aphano wngwi tongmano. But sabka saath sabka bikas. Chini Bharat borso ni Jososwi Pradhan Mantri Narendra Modi tamo sa? Ang norokni Pradhan Mantri ya, norokni sebok hinwi sao. Aroni bisingo no bo o statement rikha, "Sabke saath, sabka vikas, sabka vishwas." Phiyaba a jaga bo tam tamo tubukha bini statement ni loge loge o. Kwrwirok, gorib. Tei lama, tei sikka, tei saisto doptor, tei twi, tei current. Abo chwng nugwi tong bole practically, chwng abo sana nangya bole. School teacher ni problem si, school teacher ni problem si. Obo to do, thik ase. Okay, school teacher ni problem, teacher ni okay, okay, ready. Hinkhe, mane, ang o bini proshno sabke saath sabke vikas mano nang answer kisa khlaina muchungo. Naidi, chini, especially o 5 years running o, chini o jaga bahut, tamhinani mohamari bo wngkha. O mohamari jemon romdi corona virus ni utuke. Hinkhe o jaga o emon je kothin khe cholikha, abo jotono sio, jara jara kisa general knowledge bai ba current affair bai tongkha hwnkha hwnkhe sinai. Naidi je o 5 bosoro hino BJP ba IPFT jut sorkar tamo khlaima kha, tamo khlaimaya. Kwbangma borok proshno khaio. Thik abo khainani dorkar, kintu ba tamo ri tokha, abono khe cheri naiya. Naidi o jaga o rega hoite songchawi nini tam hinani gas hoite songchawi nini tam hinani bata ni songchawi ba nini krisan no je kheto jomi khainai rokno twi nai nai kang kang kha. Tamo riyang lama rasta ghat bebak bebosta wngkha. Nini rega to mano, abo agini simi no mannai, kintu rega je dhoro 2018 o, 2018 o, 2018 ni election swkang rega dino bwswk sin samo? 340 taka. Bara mankha? 200 din ni rega ni mojur, rega ni Shram Divas. Yes. Maya kho. Kintu abo process choli tongo. Na, abo 5 bosor paisa na. Abo process bo dino paisa. Khna de. 5 bosor ni khna de, khna de. 5 bosor ni swkang norok samani tong ble. Khna de. Okay, okay, okay. Okay, ang believe khaio. 5 bosor ni swkang samani tongo. Naidi 25 years. 25 year already Bamfront chai thaka o jaga o. 25 year chai thaka. Aphuru tamo naidi 25 year sara Tripura o chini bagwi tamo Eklavya school tinta se khulokjago, tinta. Je BJP 2000 jut sorkar 18 phaiwi koita Eklavya khulokjakha? 18 ta. 18 ni, 18 ta ni bisingo, please. Ramchandra Eklavya boro ano bo jora Ramchandra Eklavya boro sare. Boro sare. Tarpore, tarpore, tarpore tamkha 18 ta, 18 ta plus tinta wngkha. Tabuk atta already complete wngwi tongo. Hwnkhe ah jaga bwswk khe twlangjaknai student? Chwlarok 250, bwrwirok 250. Jodi no 21 ta school o, jodi no 250, 250, 500 khe twlangkhe bwswk phai? Bwswk, twlang khe to kham ko, bwswk khusi nai, chini borok pori mani. Hwnkhe abono sabke saath, sabke bikas, abono samung tangwi tongo. Buku bai sama bai, samung bai praman dina nangnai, buku bai. Ano, mane jotono soman khe somoi di ta. Sadi, sadi. Borok je 2018 ni swkang samani sabka saath sabka bikas hinwi sob borok khud ka vikas, dusro ka vinash, sabko saath vishwasghat kiya hai ye log. Borok tamni samani, borok sorkaro phaikha hwnkhe puila bosor hoite arambo khaiye 50,000 chakri rinani bekar jubok jong. Koijon chakri mankha chini o Ramchandra Ghat area o? Koijon mankha? Borok sabo, I am not interrupt you while are you talking. Borok sao, borok sao miss call chakri rinai hinai. Okay, later I will, koijon, koijon, are, let me finish, let me finish. Borok sao, smartphone nogo, gore gore chakri rinai hinai. Miss call mankhai chakri rinai hinai. Mara mankha chakri. Miss call o kebo chakri manai. Protekta youth rokno smartphone rinai hinmani. Mara mankha. Maman. Saptom Pay Commission kebo oro kormochari rok tongnai borok manda man. Saptom Pay Commission. Borok bongni sabka saath sabka bikas. Kintu bongni je neta, bongni je khai tongnai, leadership tongnai, bongni khai prosur sompot wngkha. Abono ang sao, khud ka bikas, dusro ka binas, sabka vishwasghat. Borok khaikha obo hai. Okay, okay, ang obono Suhel, Suhel kuno mungsa sanai da? Ang kuno comments da tong nini? 1 minute ang pairinai. Hai khe sanai bro. Actually, do, do, thik ase, ang bujikha. Thank chini o takhuk je khoroksa question khaimani, bo reply maya wngwi tongkha kintu. Okay, rinai, exact, tong, tong, tong. Bini ang khorang tisa sina because norok bono ignore khaikha, bini answer norok rwliya. Bo sana muchung khe, sabka saath, sabka bikas, sabka vishwas, sabka prayas. Tar mane, tini Gorango Das ni lama o tini cement bai phele phele khe lepa jang kai, Tokhiti Debbarma nokhla bo tini cement bai phele phele nangnai. Hai ble? Sabka saath, sabka bikas. Nga tini Khowai Khowai Boys School, a jaga o tini teacher burung burung kul tong hwnkhe, tini ani athai bari khe tang teacher kwrwi nai, tini ani baijal bari khe tang sabi teacher kwrwi nai. Tini jodi Khowai town o tini Bangla medium English convert khaima hwnkhe, tini ani Ramchandraghat, entire Ramchandraghat school o khe tang English medium convert khaijak nai. Hwnkhe abo sobka sath sobka bikas ble, kintu kwrwi hai si. 10,323 regularization, Sarva Shiksha regularization. Wdang kha kebo. Kebo Sarva Shiksha mada mankha regularization. Maya nale. 10,323 do chakri no duror kotha. Ulta chakri chakha borok. Ulta chakri chakha borok phai pore. Obo wngkha fact. Obo sabo chakha, BJP habang chakha bahai kok phirok murnai abono. 10,323 ni chakri no chakha BJP hai se ble. Ang bono sanai, bahai khe bono chwng chakha hinsa, bahai khe chakha hinsa. Chini government tongphuru, ano kintu somoi tei kisa ridi. Chini government tongphuru, 10,323 ni bagwi bikolpo bongni 12,000 post bongno bikolpo pod salamkha. Amore sorkar election wngkha, chwng harikha, harimani pore borok stay harikha. 10,323 no phaikha hwnkhe, chwng jodi sorkar phaikha hwnkhe, songbidhan ni niyom onujayi chwng borokno, mane, bongni bebosta khlainai, bongni kormosongsthan ni sthayi kormosongsthan ni bebosta khlainai. Se Hemanta Biswa Sarma chini tabukni Assam ni wngkha mukhyamantri, bo niji salango, nini wngkha Sarva Shiksha chakri khlainai rokno bo niji salango tongo. Nongno tomung chwng regular khlaiya hwnkhe salana guma guma khe ye video chalana MP election me हम लोगों को vote ma karna hinwi bo saya deba. Hemanta Biswa Sarma saka sala norok nukho da ble. College bo kok no borok sabono thokiya tong. O 5 bosoro borok emon borok no thokiya kwrwi kha. Am bagwi manush borok already decided that bongni decision to thrown out from our state. Bahai khe phirok mung nai takhuk Rupesh. Tam hinani, Even not a single one. Khwnadi. Not a single word for our 10,323 victimized teachers. Okay, obo wngkha khe nwng just personally political nijini byaktigoto simi sai tongo. But I don't want to say anything about that. Na, na, ang Listen to me, listen to me, please. Listen to me. Give me chance to speak, yeah? Hwnkhe naidi tamo wngkha be bo samani. BJP hapang tamo khai tong. Abo ani ang BJP ni as a vice president hinang abo support o samaya. Practically ang samani se. Abo kebo, abo kebo, abo kebo, mane believe khaimaya. Abono kebo believe wngya kwrwi. BJP hapang tamo khaikha. Kintu bo nini o jaga tamo khaijak abo personal matter se. Personal MLA ni. Abo kunu party no believe wngkha mane abo hai khe dunam ta khaidi. Naidi ang, naidi ang tiksa sanai. Personal kunu ya. Takhuk chini Suhel, takhuk Suhel borok mwnang Suhel iye boni je sakna ble elaka hapro tamni sajak khinai. Obo ta ani kok ya ble. Jonogon ja sai tongmani obono chwng tini o jaga sao. No, no, obo ani personal kok ya. Ang no example rinai. Please, nwng kisa khwnadi. Please, please. Je 1 minute, 1 second khwnadi. 1 second khwnadi. Khwnagradi. Naidi BJP nwng je sao bok tam khaikha hinwi. Naidi ang nono just ang example nino sanai, ang example ani kami o belai durbol weak, belai pathetic condition. Mane no aswk rang puisa gwnang kwrwi. Daily daily no tamhinani aji chanai mangse. Jodi no BJP hapang phaya, phaiwi tam tam khaikhe naidi. Lockdown no bwswk mairang phiri ri charwi tongwi rwo. Takhuk, takhuk, nini abo bai ya kho. Khwnagradi. Nini abo bai ya. Lockdown no chwng government kwrwi. Lockdown no government kwrwi ang niji, ani uddog bai. Chini elakani jara chukjaya borok, o jaga Tipra Motha khainai takhuk song chini onek tongo. Borok nukna. Ang niji ani wngkha bai chini ex MLA tongo, chini party ni, chini songgothon ni Chini bugra lo sara Tripura no se makanang saro bi rang bai si. Yes, yes. Chwng nugo. Doctor bo tlango. Hajar hajar, hajar hajar borok flight bai, train bai, gari bai, baire. Yes, khlaikha, khlaikha, bubagra khlaikha. Bubagra khlaikha. Abo to oswikar khaiya ko ang to. Jeta bastob, abo to obastob sai lab kwrwi. Bubagra khlaikha, khlaimani no tam khlaiya sanai ba. Chwng bo abo haino. Borok government tongtwi sao, chwng government kwrwi. Ang niji. Bo teng sao chwng jotono chukya chini para. Ang niji bo to kunu rang puisa, bishal rang puisa ni. I'm a daily wager. Saimano le. Ang niji bo rang kwrwi no, kintu chini uddog bai chwng lockdown no buino chini je elakani chukjaya borok no chwng kisa bini je nityo proyojon jinis chwng banani chesta khlaikha. Bo bakha. Proman tongo chini thani, record tong ble chini thani bo. Norok 5 bosoro je pandemic ni bagwi ba norok tongni je kok, norok o wngkha vision document riphuru kai norok uansuk liya diba? Norok uansuk liya da obo hai aswk je kok kotor kotor rimani 5 bosor ni bisingo chwng manai da maya, chwng tumung ri maya hwnkha hwnkhe chwng bahai khe jonogon ni thani bumung, mwkhang phunugwi nai norok uansuk liya diba aphuru? Chwng next question phasing kisa clarification rinai. Tamo khe pandemic. Okay, ang abono ang kisa clarification nong norok narwkya. Naide, naide, pandemic ni jorao. Totally failure to serve the people. Are nwng chance kisa ridi kok sanani, nwng simi sai to bai khnai ba. Chance to dongno automatic ri. Sadi, sadi. Naide, khnade, aboni bagwi no naide. Je 25 year, je 25 year jeta Bamfront chai phebro tam khaikhe naide. Saka, saka hwnkha abo uncountable. Abo goni baiya. Tamni? Uncountable. 25 bosoro je khaibai, chwng je rwng nokhla tini aswk tongwi ko gallery naithok khe swnamjak. Aboni bagwi no khnade. Samani amol. Borok da swnam pai. Ratanpur hospital, Ratanpur gas house. Mo return ni song ni phan bai se khayo. Taku. Chini ama, chini ama blame. Chini MLA ni chaito mung bai. Na, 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 return ni song ni phan bai se. Ratanpur hospital. Ratan je jaga chini amalo je jaga school obo hai, mane ground tongo, o jaga chwng joto jaga ni gallery swnamnani chesta khlaikha. Na, outside ni auto. Tako chwng tongo jaga ke bai, ke bai bulainani phaiya do, ke bai walainani phaiya, buji kha na? Thaisingo chini takhuk khoroksa. Ang na, boni teacher problem je reply rigra di. State o jesur tongba teacher nango chwng. Because chwng student no educated khainai teacher kaham nango. Chini takhuk khoroksa swngmani tabo reply mako, please kindly teacher. Ang abono ang ala chance kisa ridi, ano kisa chance di. Ang abono twi kisa sanai. Chini takhuk khoroksa Athaibari-ni bongni school-o belai teacher short. Tei plus aboni sathe sathe ang thaisingo 10,323 ni bo kisa kok kakha. Abo bai ek logi sasinai. Chwng thikno 2018 o IPFT bai BJP kwthaui hapang khaka. Haiphano jora jorao phiroknani muchung thango, tamni hwnkhe BJP hapango phaiphano chwng IPFT rok only alliance. Aro nam matro chwng alliance tongo. Tobe totally tong tong aro. Chwng nok taine borok bai songsar khai tong. Nok taine songsar khai tong borok bai. Nwng simi sai tong. Songsar khatun khaya to a kok ya. Nwng bui kokno bo khana thana nadi. Nwng sai nwng saka sai tongo bai wngya. Ang tak sana thana naimani hwnkhe public rok kwbangma no blame khaio. Aboni bagwi 10,323 ni bagwi thwi thangjanai chini late NC Debbarma sir, bo 2019 o Bidhan Sabha o already kok sajak 10,323 ni bagwi. Dorkar nangkhai norok abono twiwi khwnai naina khai khwnai mano media ni bisingtwi khlaiwi. Kok bai to jotono saka borok khe ready ba. Video ready tongo. Borok ba Agartala o 299 ta protishruti sudu no swila ble. Tabuk norok no. Jonogon no phunukha, o jagani 37 lokho jonogon no phunukha borok. Tabuk. Nari do. Norokni o kok no. Simple, simple language of do. 2023 chari thangde, charinai bai chalainai same si, CPM, BJP sorkar CPM. Mane tabo BJP IPFT sorkar bai CPM. Basa da tabuk khilai kya. Khoroknwi sible. Aboni bagwi na, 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 kintu bubagra Supreme Court o twlangwi chini 10,323 bai bo bwsaka hai si. Na, na, chini borok, chini borok gwnang ta, Suhel nang mane EM no sana muchungo je, chwng le chini hoite, chini hoite, chwng jothesto, chwng mane chesta khlai kha. Actually, 10,323 kubui kok sanani thangkha hwnkhe, jephru CPM sorkar rok tongwi, CPM government nok, beaini babe chakri twlangmani bagwi, o 10,323, total 12 jon bwswk matro case khaio 10,323 ni against o. Aboni bagwi se o 10,323 hanging ma thango. 10,323 no. Tei kaisa kok ang norok, norok ni wansuk khe na ble. Ang puila bo kokno saka, chini thaising Athaibari ni takhuk khoroksa swngmani belai kaham kok. Ang puila bo saka, chini Tiprasa bosongrok thokaijagwi, lutokjagwi, swklwk jangmang, swklwk jangmang, tabuk swk jora 70 75 bosor chwng jotono goni lai tongo. Tini jorao school, school kwrwi, lama hamya, teacher kwrwi wnglai tongo. A jar phole no chwng 2009 ni simi separate state nango, nango, nango hinwi ang a kokno bar bar no sai tongo, thwiyasak saibo thangnai. No, separate state nango, nangani jotono sai tong haiba. Kintu IPFT ni larangma bo se tin Tipra Motha ma sayo. Yang asakal khamu. Chwng next question phasing thanglai sinai. Kaisa question no aswk kwlwk lai tonglai ya. Chwng next question phasing thanglai sinai. Ek minute somoi. Kurukshetra nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok jotono sai mano. Bwskang 16 tarik February Bidhan Sabha chongmari wngna thangwi tongo chini Tripura hasteo. Chwng o jorao jotono sai mano hasteo bo bo bodol tong. Chini nangmani vote no rwnani thangkha hwnkhe chwng bo kendro o thangnai. Haste chongmari bedekni bwkhaktwi joto nangmani kiriyawi chini nangmani vote no rwnani bagwi joto luajimung naharjak. Phiyaba tabuk swngmung achaio chwng sabono vote rwnai. Tak borokni khuktwino chwng khwnalainai. Puila takhuk Uma Songkorno jora rwnai. Chwng nugwi mankha yaksi bodol CPIM. Je jorao Congress bai belai ari tonglaimani, sotru tonglaimani, Hatio nuklaikha hwnkhe mwkhang nuklaikheno mane riphrik laiya, riphrik lai totok khe riphrik lai bulai toklai wnglaimani abo hai jora kwbangma thangkha. Phiyaba bo naharmungo, bo sanmungo, bo agreement no norok thansa wnglaiwi taklai chongmari o alliance wnglaikha, abono kisa lukurokni bwskango clear khaikha hwnkhe norokni o alliance no lukurok vote rwnai. Phirokmung rwdi kisa. Belaino kaham proshno chini ata anchor ni tei kai phaikha obo. Actually, Congress ek somoyo chini politically enemy tongmani abo bastob, abo obastob ya. Jehetu o 5 bosoro chwng nukha, o jaga songbidan choliya, mane songbidan ni kunu niti choliya, gonotontro kwrwi, keboni kok sanani odhikar kwrwi. O jaga o borok songbidan se maniya, bahai khe maniya. Village committee nirbachon photo khlai rwkhe bro. Supreme, High Court order rimani pore phonto borok ongko khlaiya. Conduct khlaiya village committee election, ADC election, High Court order riwi khlaina nango. ADC election High Court order riwi chwng ADC ni je chini swshasit jela porishod ni election ma khaikha, abo to bastob ble. Sei jaga naisigwi borok keboni mane sudu CPM simiya. CPM bade je uchit kok sanai, je bongni against o voice raise khainai, bongni against no mane thokai mamla, wngya khe nogo thangwi bujaknai, nok sok chajaknai, kebo ba koknai. Even ang je 2000 election tamo muitu mano. 2000 election no government hari thangphuru, chini government hari phuru, result ni horo ani nogo phuru. Chwng lai thangmani kok sayawi tamoni bagwi alliance khlaikha, tamo swmai tangwi hwnkha khe chwng hopung ai tini kok sabai glak, agini lai thangmani kok aboni bagwi no, aboni bagwi no chwng mane mo BJP hwnkha hwnkhe ekebare okoni tamnani marginalize, erpore nini kwrwi, nini minority, bongni ekdom birodi, o jaga kuno dhormo niropekkota ni kuno sthan kwrwi, ebong okoni songbidan ni kuno o jaga choliya. Abagwi chwng Congress bai, jehetu Congress bourgeois dol, bourgeois dol phano chwng tamo nuknai, jokhon chwng ADC wngkha manphuru 2000, sorry, 1984 o chwng jokhon ADC manphuru, aphuru chini kendro o, central o tongo chini thwijalangkha chini Prime Minister, ex Prime Minister Indira Gandhi, bo tongwi chwng ADC mankha. Tini tumung chini desh ni Prime Minister tumung tabuk bortoman je tongnai, o somoyo tumung Prime Minister khe chwng ADC chwng nangmani mane swngmungni phirokmung rwya hwnkhe chwng next phasing thanai. Swngmungni specific phirokmung just 1 minute, just 1 minute, just 1 minute. Aboni bagwi no chwng o jaga gonotontro ni rokha khainani bagwi elaka o tong kwchang lawlessness wng tongmani abono law and order teisa jotoni thani no sujog subida rinani bagwi, kok sanani odhikar phirogwi tubunani bagwi, shanti sompriti rokha khlainani bagwi chwng jotono koyo. Ebong Congress o jaga gosika je, he, borok photo ma saka, chini sotro tongnai, borok photo ma saka, o jaga kok sanani odhikar kwrwikha, o jaga kuno gonotontro rights kwrwikha, songbidan choliliya, borok photo ma saka, sei khetre chwng naisigwi o rajyono bachirinani bagwi jotono tong kwchang tei jotoni bagwi gonotontroni odhikar no rokha khlainani bagwi chwng tong kwchangni bagwi vote rwnai haino bole kok thaisa bai sana thangkha hwnkhe. Na, kok thaisani abo ya, abono ang sai tong le. Tong kwchang plus gonotontroni raida, kok sanani odhikar, joto rokha khlainani bagwi chwng odhikar rokha khlainani bagwi chwng borok bai alliance wngkha. Tei kisa Uma Shankar no jora kisani bisingo ang swngnani muchungo. Tabuk to thaching raja, chini Maharaja Pradyot Kishore ni samung humung rokno bo nwng appreciate khaikha, nwng kha phurjakha. Tangwi nwng Motha bai hwnkhe alliance wngliya, abo kisa accept ma khainai hai se. Tangwi Motha bai hwnkhe alliance wngliya, abono kisa thik nadi. Abo clear khainai tangri. Chini borom gwnang bubagra Pradyot Kishore Maharaj, bono to chwng mane bo bai alliance wngya hinwi chwng to saya ko. Chwng boni bagwi chini committee, chini je party ni je neta rok, bo bai to onek bar, mane more than, ani mote more than five times rok khai kok sakna haima tongo, bo bai alochona wngkha, bongni bagwi dorja khulokjak no tongo. Chwng to bongno mane alliance wngnani bagwi chwng kobokjak, jehetu maximize against BJP ni vote wngkha bagwi, khainani bagwi chwng jotto dhormo niropekho tei jotto shanti priyo ebong songbidhan no maninai jotto political party no chwng kobok kha. Maharaj no bo kobok ya, ta ya, Maharaj no bo kobokjak, tak Maharaj ni ichha, Maharaj da bo decision khaino bini to odhikar tongo, bo bini bo sa bai thangnai thangya, kebono to force khai niji bai Chwng next phasing thangnai takhuk Suhel phasingo. Thachigo de samani. No, nini thani swngmung tongnai, bini phirokmung, bini swngmung no bo nwng phirokmung rwdi. Tipra Motha chwng nugwi mankha Delhi o thanglaimani khorokba khorokdok, Tipra Mothani high level ni leaders rok. Obo haibo koktwma kok kaisa kainwi kokthum bedekni bwkhaktwi BJP bai alliance wngnani bwkhak thangwi tongo hwnwi. Tamni bagwi alliance wnglai liya? Bobo hai naimani, bo condition o eba thasing tabuk proposal rwkha CPM ni bwkhaktwi. Bo hai phano state level ni leader ya phano, tola level ni leader phano bo saka je tabuk bo tiyar tongkho hwnwi. CPM bai hinkhe norok alliance o thangnai da, single party da contest khaina tong, kisa srai srai khaidi. No compromise on Greater Tipraland. Bubagra bar bar sai tong. Chini naharmung power phaini ya, chini naharmung dophani permanent solution. Khnadi. Bubagra, he is fighting for next generation, but you people are fighting for next election. It's already clear. Bubagra chini next generation bai fight khayo, but borok hingke next election bai fight khayo. Buji kana bole? Khnagadi, khnagadi, khnagadi. Tabuk nwng je sai tongo, nwng je tabuk jorao je songbidhan odhikar kwrwikha, CPM bro teibo mar. Tabuk bo amtwi no, agi bo amtwi no. Kintu tini je justice maya bujak bo, justice maya tokjak bo, justice maya tini soyong o hani bubagra thanai ADC election ni salsa ni result ni salsa swkang Mohanpuro attack khaijma poya khna bole? Popokha? Poya khna bole? Tini bubagra se tini justice mangraya, chwng tong kosong justice de mano? Maya. Aboni bagwi tini bubagra sao, bubagra chwng permanent solution nango, chini next generation safe and secure wngna nango, chini rights chwng phirok mana nango, aboni bagwi tini no compromise on Greater Tipraland. Right, written o riya sa jora chwng kebo bai oro join wngya, chwng kunu jati ni birudde baya, chwng kunu dhormo ni birudde baya, chwng kunu rajniti ni birudde baya, chwng chini odhikar bai fight khe bubagra clear sai tongo, ar kunu confusion kwrwi. Tini CPM bai tangwi alliance wngya, BJP bai tangwi wngya, Congress tangya, abo secondary matter si. Chwng to saino tong poriskar khe, je borok chini permanent solution nai chwng bono logi rinai. Kintu borok permanent solution ni bagwi chwng tang borok bai logi thanai ba? He? Tang thanai ba? Bubagra poriskar sai tongo. Clear? A kok kubui da je Uma Shankar allegation tisamani Tripura rajyo o gonotantrik odhikar proyog khainani. Age bo kwrwi, tabo bo kwrwi. Abo bwswk kubui kamyam se tabo kiyam twi da. Age bo kwrwi, tabo bo kwrwi. Chini borok bai EM samani. Takhuk Biswas Debbarma sal gwnang gwnang bo khoroksa duty ni phiyok phai tongo, bo khoroksa fireman, bo khoroksa ha sali bwthar khijago. Bini tam bichar mankha mano? Tobe chini bubagra le tini oro Durga Chandra Rangkhol, SI, SI, tini chini Baijalbari ni borok rok muitu manna, chini oro Durga Chandra Rangkhol, SI oro chakri khalangnai tongo. Bo tini bwthar khlangjago, bini bichar maya. Hingke borok nwng odhikar tongkha ba, agi bo same, tabuk bo same. Aboni bagwi chwng permanent solution bagwi chwng Greater Tipraland nango. Takhuk Suhel paikha hwnkhe next phasing thangnai. Chini amalo kintu bubagra obo hai khe attack khaijak, jeta mohon purong mani. Khnalainai, bo bodol bai alliance wngwi agi to IPFT bai norok alliance tongmani, tabuk IPFT bai alliance to tongkho kwrwi kha. Bo bodol bai norok alliance wngwi taklaini o Bidhan Sabha chongmari o batainani thangwi tong kisa srai srai khaidi. Alliance ni hwnkhe to abo Rajya Committee sai mannai, abo bongno swngkhe no chanai. Tini bisingo abo declare wngwi thanai, already. Kok thanani jora rwnai public rok disturb khaidi. Hwnkhe abono ang abo khai Rajya Committee ni borokno swngkhe no sinai, bo kaham khe sinai abono. Hwnkhe ang tei sana muchungma khe thaiching je ayang kok twi samani jeta alliance, abono bole, ang abono kisa sanai, CPM bai Congress alliance tang ya wngnai ba, 0 by 0 hwnkhe tamo wngba khaphio. 0 by 0 hwnkhe tamo wng kisa srai srai sai rwdi. 0. Na 100? No. 0 by 0 hwnkhe 0 wngo. Sometimes digital ni language wngkha khe, 0 ni bo value tongo si sometimes. Okay. Hwnkhe, and get organ okay, ang abono kisa clarification khainai. Naidi, jemon romdi, obo tabuk o jaga kwbangma chini audience rok hamjak kha hwnkhe yapha khorop lai. Hai diba? Ani kaisa topic no ta. Phiya ba, temoni no 25 bosor ba agini swkang ang abo aswk, ang politician ya, ang abo aswk tuliya. Just brief khe ang sachinai. CPM bo chakha pun 25 bosor, Congress bo chakha pun 30 bosor, tisa 5 bosor, 10 bosor chakha CPM. A amal no, abono jodi no compare khai phekhe, tabukni je BJP, 5 year o chikonsa apsa kwlwi haio, bahut develop khaikha. Do, hwnkhe onek kisu tongo, abo paiphlaiya, aboni kunu sima kwrwi. Tabuk ano ang gari paikha, hwnkhe ang plane bo paina muchungnai, ba onek kisu wngna muchungo. Hwnkhe abo paithakmung kwrwi. Aboni bagwino ang obono sana muchungo, CPM ni amalo tam tam khai naidi. Bolong borok ongkhor rikha. Ang niji se study khaimali na kaham khe. CPM, CPM je khlai langmani. Tamoni bagwi kuno thaini a jorani kokno saida mano. Reason tamo? Reason naidi. Chini borok wansa Tiprasa hinwi sab danga phwnang. Sabni sorkaro, sabni sorkaro, bongni sorkaro, Bamfront sorkaro. A jorao bobo part, bobo a sorkaro, taminani jara jara je aphuru tongnai CPM Bamfront sorkar bolong borok kariwi chini borokno hwnkhe no lekha pora gwnang college pornai rokno nwng abo saimanna kaham khaino. Ang niji se, ang niji se study khaimaliya kaham khai. School tharak liya. mane domon khlaikha ambo. Yango bolong borok phaikha hwnkhe police bo thangwi chwngno torture khaio, chwla sikla bwsa nukhe se torture khaio. Haikhe wngmaliya bwle saboni sorkaro. Abono dukho nangjagwino chini bororok 2018 o tam hinani IPFT bai BJP Tiprasa rok jotono cholo palta hinwi paltogwi tukha. Haban tesa Tiprasa kwpal hamya, CAB no kasutani chini dophani bagwi choba khlaitani dosra mo chini bororok police bai kokjakha. Chini amalo 9 din lama kasukha, 2017 ni 10 tarik July ni hoite arambo khai 9 din. A jaga lathi kongsa da bujakha borok IPFT chini khainai takhuk rok. Bujai na ble. Chini bubagra netritwe o wngkha bo 19 tarik January 2019 o 8 January o dosra mo lama kasomani only 2 hours. Police kok kha bongno. Amo bwsang tei kharnai bo kok kha. Chwng tebo nugo nai de. Nongni mane Bamfront-ni sorkar nai de chini Tiprasa bwswk SDM rok. Are, nini Tiprasa Kalpana Jamatia rape khaijak kha, justice tong ba? Justice to tong. Thik ase, chwng rimaya norok tamo tong. Biswajit Debbarma taising samani chini martyr, bujakha. Bo bwtharjakha. Chini, are, rang are, khna de. Nwng sai tongo, Biswajit chini takhuk fireman bwtharjakmani, bini bagwi case masajak, ang nini si case masajak. Nwng le sai tongo, Biswajit ni bagwi case khaya khaya. Ang nini si case masajak. Na, nongni, norbo maya, borok maya. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chwng rimaya, norok rimaya tamo to. Okay. Norok rimaya tamo to. Ride tabuk. Obo ang kisa clarification khainai. Just ayang o chini takhuk, bini no ang kisa clarification khaina naikha. Haiphano tak chini takhuk chini EM Suel, bini ang kisa clarification khainai. To Greater Tipraland. Ang kisa sanai obono. Norok bo justice maya, borok bo justice maya. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chini ha chini sajwk wngnani nango. Justice maya ya. Borok justice ri mane tamo tamo khaikha ba bro. Justice maya ya. Justice ri mane tamo khaikha bro. Justice rinani bagwi takbo chaitogwi tongo. Daily, daily. Tomorrow never comes. It will come only for foolish people. No, no, no. Abuya. Tomorrow never comes. Khna de, Biswajit ni bagwi ang niji court case mwchajak. Swngno swngwi nai de. Bini justice manani bagwi. Bini justice manani bagwi. Takhuk, norok to swngno allegation khai ble. Khna de. Tabuk tam khai tong. Abono try khai tongo. Try khai tongo. O nongni 5 bosoro gonodorson. Are, 5 bosor bai joto success joto khai miya. Norok law and order tong. Nasing de, nasing de. Success khlainani kok saya. Rabat kai khaise. Success khlainani kok saya. Rabat kai khaise, 7 bosor, 8 bosor. Khas lai thanai Kali Puja ni horo. Lai thanai Kali Puja ni horo. Chini sikli jwk rok rape khaijakmani ma mankha, insaf da mankha sala. Ma mankha. Borok sima belam khai, norok khai manai tamo khai tong. Nini jora le tam tong sana. Norok to sima belam khai ble, norok khai tamo tong. Tam tong. Ha? Nini jora le nini tam tong da. Norok sima belam khai no, norok buino sakna ble, norok tak manai tamo tong. Chance di ta. Chwng next, takhuk Uma Shankar, next question phasing thangsinai, chwng next question phasing thangsinai. Tai khoroksa IPFT ni boro achukjak tongo. Just 1 minute bai nwng pairwi next chwng IPFT ni Samuel no jora rwnai. 1 minute bai. Okay. Ang yango kisa clarification nini muchungo Greater Tipraland. Kebo ano siniya na, nini first time wngna. Je bubagra je demand khaimani, Tipra Mothani first, Tipra Mothano songchai tunai ang nijibo tongo. Na, na. Chini EM Suel nwng tongmai a jagao, nwng tongmai Tipra Motha songchai tunai. Khna de, khna de, sai khna Maharaj simi se, Maharaj simi se, Maharaj simi se a jagao. Aphuru, kebo kwrwi, Maharaj simi se a jagao. Aphuru, Bubagra simi se, Bubagra simi se. Bubagrano puila tuphuru, bai khe tuk ang kisa ek jora rita. Nok jora rita. Tipraland to. Bubagrani bagwi case mwchajak. Bubagrani bagwi bo case mwchajak. Norok ase PS kaya kai. Chini oro chini OC saheb no 1 minute paikha, 1 minute paikha. Bubagrani bagwi ang case mwchajak. Samuel no jora rwnai, obono bini bagwi. Ta bubagrani bagwi case mwchajak, nwng bubagra logi tongna nango hai. Chini EM nwng bubagra logi tongna nango. Bubagra bai nwng case mwchajak, ta bubagra logi tongna nango. Khna de tangwi tongya. Tangwi tongya aboni karon karna nangnai bwle. Na, na, chwng chao cha next jora rwnai. Aboni solution mane tamhinai clarification nwng soi soi no o hani bwsa hwnkhe, Tiprasa hwnkhe nwng bubagra logi ma tongnai hai sijak kok. Sab kai saka ba ang taka ha, ang hai taka Tiprasa bai tongya sab saka ba, Tiprasa bai tongya. Tangwi tongya saka ba. Tangwi sab khe tongya kha ba Tiprasa bai. Nai de aboni bagwi no. Are khwnana hwnkha hwnkhe, mane bujina hwnkha saimana hwnkha kisa khwnana nang jora rina nai. Takhuk Rukesh, takhuk Rukesh, ang kisa bathak rwnai, ang kisa bathak rwnai chini time limited. Yango tai khoroksa bo sajaknai tongkho, alliance no twiwi IPFT no swngnani muchungo, tabuk ki BJP bai alliance continue khainai, chwng to nugwi mankha Maharaj bai bo talk choli tongmani. Hwnkhe chwng tini ba khwna rogo norok thansa khe, alliance ni candidate saklaimung rogo bo khwnai da man, bahai khe public rokno nwng phirokmung rwnai. Haino hai hambai. Chwng public rok jora rwnai, borokni kok khna khe se chwng buchinai, public rok disturb khaiya khe jora rwnai, tabuk Samuel no jora rwo. Jehetu ang khoroksa kaisa constituency ni no chwng kunu Central Executive Committee ni leaders kotor ya. Hai phano chwng je khwnai tongmani mote, jehetu chwng puila je tabuk haching first je samani chini takhuk Uma Shankar, aro no hoite ang sotoni kiya sasinai. Chini Tripura hao rajtantro bai thangmani yagulo tabuk swk satok pitok khlaijakmang khlaijakmangno. Gonotontro hao, Bharat kaisa gonotontro desh, o gonotontro hao chini kunu bichar manliya. Khud CPIM ni borom gwnangjwk Kalpana Jamatia Visakhapatnam bo tlangwi CPIM ni kormi sonmelon hinwi jephru tlang thangmani, phiyaba baksa bisingo phai sokpaio chini bukhuk. Abo da gonotontroni shanti sompriti. Tabuk je sai tongo, Bam Congress jot wngwi sorkar phaiwi shanti sompriti tubunai. Jirania o chini Sukumar Debbarma, SDM sir, Sukuram Debbarma. Khud silai kokjagwi, pistol le kokjagwi bwtharjago office o. Chwng lai thangmani jora rokni kok sayawi. Abo same CPM. Ani swngmung nwng Samuel clear wngkha di. Sabo bai alliance narwknai BJP bai da Motha bai abo se. Ang a jaga o chini jora kwrwi only 2 minute bai bisingo nwng agi lai thangna jora no saka hwnkhe nwng nangmani phirokmung no nwng rwi se manglak. Ani bagwi je phirokmung tongmani abono sirdi tabuk. Thik ase, 2 minute chini yago jora. Jehetu chwng 2009 ni hoite separate state san phaimani plus tabuk chini bubagrani bisingtwi haino hai Greater Tipraland hin sanlaikha. Jehetu Article 2 and 3 twi base khlai sanlai tongo, hwnkhe chini bubagra bai chini IPFT ni central leaders rok already meeting rok khlai laikha. Ang asa khlaio result chini positive ni phaisingo no thangnai. Tamni hwnkhe chwng dopha hamkrai naina thangtani chwng kwbangma sacrifice khai phainai bororok ba kwbangma nok huk kisa kwpla wngwi nok nukhungni bihik bwsa bai phano se ma tongya, obo hai khe feel khlai lai. Buphuruni bisingo lukurok koktwma khwnai manno tini sarik horni bisingo na khwnani bisingo? Ang asa khaio khwnani bisingo khwnanai. Khwnani bising khwnanai. Next question hajing khanai takhuk Uma Shankar CPM ni bwkhaktwi, jehetu Congress bai norok alliance, hapango norok achuk kha hwnkhe government form khai kha hwnkhe tamo khaigra-nai hasteni lukurokni bagwi 2 minute bai answer nai. Chwng Congress bai alliance yakudo to seat sharing si, just seat sharing. Alliance wngkha ni news o ble. Political alliance abo alada, political. Declare ble, alliance ma gosina. Declare ble abo. Abono phai tongo, adakan phai tongo, political. Congress no khe tangwi selengjak ba norok tabuk? Tang selengjak ba. Karon, karon reason tong. Je Congress bai thansa hinwi norok public ni bwskango sarakya. Congress bai kebo seleng kok, Congress bai just seat sharing ko political alliance wngya ko, jeta 2018 ni swkang IPFT bai BJP wngma hai. Abo political alliance wngkha to resolution tong nangnai ble political chwng to bai wngnai, bo mane wngnai jora nasing di abo ei somoy ang sanani moto ani kok ya ko chini okra rok tongkho, chini okra rok tongkho borok decision khainai. Nwng se tabuk clarification rwi maya hwnkhe public rok bai khe vote rwnai. Na, na, public ang bo nono public te vote rwliya CPM no. Public no to ang aboni bagwi sai tong ble, chwng just seat sharing se khai ko, political alliance wngya ko. Anil Sarkar political alliance wngya ko. Chini sorgiyo Anil Sarkar CPM ni tabor neta. CPM ni tabor neta bongni guru Anil Sarkar, boni bwsla se bubagrang kubui chobano logi rina phai tong khe bo maya de. Tiprasa wngwi. Mara ma? O jaga kisa ang sasina, kisa somoi risi di. Borokno ang kuno blame bo khainani mane kebono ang mane jotono hamjak rw, jot kebono na silai. Sasi de. Chwng kai, sari, sari. Chwng sana. Tabuk ani swngmung nwng buda buji kha, buji kha, hwnkhe sai, sai, sai. Hapango phaikha hwnkhe norok hasteni lukurokni bagwi bobo hai surprise. Kaisa to swmai tong ble chwng hapang phaikhe Himanta Biswa Sarma phano tatal phano bo kok ri lang thang ble. Tamo kok rwnai sai tabuk public rok. Chini main clear hwnkhe ekmatro bigoto dino bo Bamfront no chini Tiprasa bosongni song, mane, chini Tiprasa bosongni tamo santi sompriti, abo da? Phai tongo. Tiprasa bosongni mukhyamantri no ekmatro Bamfront taklai tumung 2018 o, 2023 o jiti kha hwnkhe chini mukhyamantri bo chini Debbarma no, mane, Tiprasa no Mukhyamantri bai kunu ya, chini Sorgiyo Dosoroth Deb bo mukhyamantri chai thangkha, chwng kunu kai seven takhuk, khlai takhuk Suhel ni phasing no nini yang phaina tongo, phaina nai tongo. Norok haphango phaikha hwnkhe, ba IPFT bai alliance wngwi haphango norok achukkha hwnkhe, Tiprasa rokni bagwi bobo hai rangchak twi phainai khe sai khna. Chini kaisa no Greater Tipraland Constitution Rights, Permanent Solution. Na, abono clear khaidi. Haphango achukmani logi logi no Greater Tipraland tubui phai mannai da? Haphango thanani thaina abo proshno ya. Chini ani question abo nwng bujigradi, aboni yagulo nwng Abo clear de. Thik ase, nini question Haphango phaikha hwnkhe norok hasteni lukurokni bagwi bobo hai khatungmung tubui phainai? Na, ang abo clear wngkha, answer clear di. Haphango phainai to secondary matter se bo. Chini main uddesho khe chini Greater Tipraland tubui chini borokno permanent solution ni obo se. Haphango phaiya sini swkangno. Mane je kunu phainai phaiya abo, je borok chini Greater Tipraland permanent solution nai, abo chwng haphangni kok uansuknai. Chini borok sangle, chwng election Ani swngmungni phirok election contest khaio chwng next generation bagwi, not for next election. Bo clear sai tongna bole, no compromise on Greater Tipraland. Na. Bas clear. Tipra Mothani to Greater Tipraland sanmung obo to tongo no. Chwng aro bono develop, bono develop khainani, bono auto rinani, bono amo ya, chini amo. Abo to bui je abo tongnai no, abo ya chini permanent solution, chini permanent solution khe chini rights chwng mani. Apat no ang tonwi tabuk haphango phaikha hwnkhe, haphango achukkha hwnkhe nwng to tabuk samung khlaina nangnai, development samung khlaina nangnai, lukurokno hamkrai rwna nangnai. Bobo hai khatungmung, bobo hai swmai norok tubui phainai? Na, obono sanani muchungo. Obo chini, jeta chwng je contest khaimani, obo to chwng chini thansa ni phan bai chini constitution rights no chwng tikhlaina bagwi se. Chwng sorkar than bagwi ya. Je borok chwngno written no chwngno Greater Tipraland no risinai. Ha, abor khe chini bubagra uansuknai jeta chwng haphango thana thaya abo chini bubagra decide. Single party jodi no chini bubagra decide khainai abo. Single party jodi norok haphango achuk khe. Abo chini bubagra decide khainai. Kintu chini main uddesho khe kaisa no Greater Tipraland. Haino hai BJP phasing thangnai takhuk Lokesh ni phasing. Jodi BJP haphango phaiphirkha hwnkhe tamo swmai norok lukurokni bwskango tubunani muchungnai? Chwng to already 4 year o khain tongo continue. Chwng obono tini je ADC, especially jonojati area o chwng develop khainani bagwino nai tongo, chini to demand tam tam abo to, tamnani, jonojati o obono san, direct funding, hwnkhe TDC, obo hai rok. Hwnkhe chwng oboni bagwino chini develop ni bagwi chwng obono chaitoknai kebo chini ADC area o tak motamuti chwng khlai tongo, mo 5 year o. Phiyaba kisa abo durbhagyo no hinmano je o mohamari ni bagwi kisa weak wngkha. Abo sudu chini oroni matter simiya, sarata Bharat borso ni bagwi no. Phiyaba jodi no haphungo Bharat borso jodi Modi kwrwi wngkha hwnkhe, Bharat tamung khamu saimaya. Chwng o jaga tini achuklai tongmani tamung khamu saimaya. Belai weak wngkhamun. Bosoro 2 koti, hwnkhe tei kaisa 2 koti khai chakri nang sama. Abono Modi kono party ni ya Prime Minister, Modi Bharat ni Prime Minister. Jotoni Prime Minister. Abono Modi joto Prime Minister, kono BJP ni Prime Minister bo. Tobe Modi Bharat ni Prime Minister. Bo jotoni Prime Minister no thik, tobe 2014 ni election ni campaign phuru bo samani baire ni kaladon twi mankha kai je kwrwi borok ni account no 15 lokh khai rinai mane tabuk chwng maya kho kintu. Are khna de bhai, without knowing don't reply, okay? Please listen to me. Nwng to sable, chini desh ni Prime Minister ni kok sakai to chwng obosoi ma sasinai abo. Are bujiya sujiya na anthari tongo hai se. Buji suji boni kok ni ma tong le. 2 koti chakri nai samani chwng. According to question no answer khlai di. Even chini state of amtwi no 50,000 chakri man tamo mai. Miss call rima khe not reachable. Nwng bo jaga 50,000 sabo statement ni khe to phunuk la. Norok to sabo rikha phunuk de. Norok to swi phunuk kable. Norok to swi phunuk ka. Norok je kok mote norok kintu rikha 50,000, 50,000 chakri nai mana mankha ba. Nongni sorkar ni sikha doptor ni je montri boni je sao chakri rina se borok kwrwi pho chini Tripura o jukko se prarthi kwrwi sao. Ulo khe lathi peta se khaijao protekta jubo bo sector ba tong sao. Chwng chini jora paina phasing thang tongo, IPFT ni khoroksa tongkho. BJP bai haphango phaiphirkha hwnkha hwnkhe, eba Motha bai phano alliance wngwi haphango phaiphirkha hwnkha hwnkhe, norok alliance partner hisabe norokni demand tamo tongnai eba lukurokno bobo hai swmai rwnai? Alliance wngthun wngya thun, tei haphango phaithun phaiyathun, chini je Tiprasani bagwi je survival, je Tipraland, ADC area no twi, chini party ni je naharmung, chwng abo kaisa no tongnai, chini others kunu naharmung kwrwi. Ang Uma Shankar phasing phainai, bini phirokmung tai nwng tai waisa bono question khainani bwkhak ya. Jora ekdom chwng tai 10 minute bai painai. O amchaio to, o constituency to chwng nugwi mankha norok CPM ni bwkhaktwi contest khainai rwmani Doctor Ranjit Debbarma. Haino wngna ble. Bwswk vote bai painani thangwi tong norokni candidate? Na, political o to, political ja khainai bo kebo harinani bai khe jotono asa mane jitinani asa no khaio kintu ei muhurte pot kore chwng bwswk vote bai jiti wano obo sanani mane confident kwrwi da? Mane tabuk sai maya kho chwng obo hai. Kintu obo thik, Obo thik BJP rokno 2018 ni 3 March je Shonigrash nangmani o jaga chini Tripura state o borokno rwkhlaina bagwi joto tiyar wngjak, plus chwng ready tongo. Aboni bagwi no ang kisa clarification rinai. Borok hwnkhe tamo sai man, Bamfront party hwnkhe tamo, mane susok. Tabuk bai khe, tabuk nai de. 340 taka rega ni mojuri. Tabuk je sika pai no. Rega ni kam rina hin samani. Tabuk yango 10,323. Bubagra ni. Gore gore smartphone. Bubagra ni phap bai. Bubagra ni phap bai kisa phaiya ni hinai. Amra o dito sai Greater Tipraland ni borok sai tongo ni diba. Bwswk policy thwngwi tong. Chwng. Proshno uthe na. Je o election no bwswk hajar o lead khenai bwswk abo proshno uthe na. Chwng Suhel ni baching thanai, jora rwnai takhuk Shankar. Ramchandra Ghat, joto Na, ani swngmung kisa khwnagra di. Jodi tabuk kokni kok IPFT ni takhuk Samuel samani hai alliance wngkha hwnkhe oro IPFT ni jehetu agil paithago, lai thangnai jorao IPFT ni MLA tongmani ba, IPFT ni da wngthotok na Tipra Motha ni? Chini bubagra decide khenai, chini bubagra decide khenai. Bwswk vote bai jodi no oro norok candidate bachar khe bwswk vote bai? Huge margin vote bai chwng pass khenai, tang khe 2019 o, o jaga o chwng Maharaj Kumari Pragya Debbarma bwsa phuru, bo chwng huge vote bai chwng oro Ramchandra Ghat vote rwo Tiprasa rok. Thanai ADC election o bo 2018, 2021 o bo chwng kwbang vote bai Ramchandra Ghat pass khaio, sara Tripura chwng record khlaio. This year o bo chwng bubagra netritwe oro huge margin bai khlai Tipra Motha Takhuk Rukesh ni phajing thangnai. Sabono candidate khaina thangwi tongo 24 Ramchandra Ghat constituency amchaio norok BJP ni bwkhak twi eba bwswk vote bai painani nini asas tong? Nini kharukmung tong? Candidate khe to declare wngya kho. Bumung to mention khaimali ang tabuk. Okay. Please. Hingke bwswk hajar bai lead khainai. Chwng o jagani taklaini Ramchandra Ghat ni 40,819 ta population joto total voter. Aroni bisingo chwng 18 hoite 19 hajar o lead khainai. Maya, maya, maya. Imang, abo imang. Ramchandra Ghat bubagra logi oro BJP vote mana ya. Ramchandra Ghat bubagra logi. Ramchandra Ghat bubagra logi. 500 vote dama mama esone hoto. Chwng tang, chwng tang paithak phasingo public ni kainwi question manai. Ebono swngnani muchung kang kang khe specific jora nai norokno public ni phasing thangnai mic kisa public ni phasingo. BJP ni bwkhak twi saka 18 hoite 19 hajar vote bai lead khainai. Haino bole CPM to saimaliya bwswk vote bai painai. Mothani bwkhak twi sajak ka, huge vote bai painai hinwi. Norokni kunu swngmung tong, specific kunu leader ni thani oro? Ang to swngmung tongnai, chini Tipra Motha to huge margin bai thanai no. Wngkha amono swngmung tongnai, norok bo mane bwtwi asas puron khlai je norok 18,000 above khai mo vote no pass khainani asai tongo. Ang koimung tei kisa ang koinai muchungo chini je borok to sabke saath sabke bikas. O sabke saath sabke bikas o norok jemon Kiran Mark Singh Jamatia song de thwi thangjak. Chini je kwbangma rapist rok norok victims rok norok justice dari mankha, abono ang swnam ani swngmung. Tamni hwnkhe o justice rok taksuk rok tei sabke saath sabono swngna muchung? Chini je BJP. Bongni je hapang tongnai rok at present je hapang tongnai muchung. Rukesh nini yang baching phainai. Ekdom 1 minute bai abono uttor di. Paithak chini jora painai. Question teacher sakare. Question hwnkhe mono, je like sabke saath sabke bikas je wng tongmani. Kintu ba je thanai rapist wng thang kwbangma je Kiran Mark Singh Jamatia je TSR mangnwi khoroknwi kogwi butharjakha ba kwbangma omo hai no kunu justice tak phunuk maya kho. Norok to kwbang sabke saath sabke bikas hinwi tongo. Kintu ba o justice rok tabuk phano tubu phunuk maya kho. Yang ching yang jora paijak ba. Bo thaching puila swngmani hwnkhe bahai khe 18-19 hajar bai norok lead khaina abono kisa sai khwnardi. Abo swngmani. Okay. Ang population sai rikha total Ramchandra Ghat ni bwswk. Tabuk romde, 40,000 above. Bahai khe 18,000, 18 hoite 19 lead khainai. Ang total nokno bok rinai tabukno, norok sinai. ST belt, tamhinani Somotor belt chini bwswk tong, 16,000. Nwng bo abono kisa count khaina rwkdi, please. Nwng bo kisa count khaina rwkdi. Tarpore short bai painai. Okay, short bai no. Chini tamhinani Adibasi and Manipuri mili bwsa 4,000 above. 4,000. Manipuri tongo 1,000. Bar 1,100. 1 minute bai nwng painai, chini jora chwng painai bwkhak. Hingkhe obono romde CPM tongnai a jaga o tak chini takhuk saka kom man borok lead khainai 7,000. Bo saimya pa nang sai. ST area no maya. ST area no maya. Bo ni saimya. Maya. Bo sai kha, sai kha. BJP IPFT khna de. BJP IPFT juto se. Motha bwse, Motha BJP IPFT juto se 5,000 jima no maya sa prang bro. Motha bwse lead khainai? Na. 15,000. Na, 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 na. Norok thanai ADC election no, ADC election o nogo kaikhe no swpraknai hinwi swprakha, to phano norok BJP IPFT juto 5000 se mano. Hedba? Last dike ang tak kaisa maya, koina muchungo. Tak maya. Last dike ang kaisa koina muchungo. 15,000, 15,000 target narak sidi. Thanayo BJP IPFT jurung naijak no kaikhe no swpraknai hinwi norok slogan ni phai norok vote siri maliya buino. Chini, norok chini, 5000 chini mano joto. Takhuk Suhel chini jora paijakni bagwi chwng next debate program no nasingna nangchinai. Chini jotoni phirokmung, jotoni question no chwng answer mannani hwnkha khe. Jora kolokma romwi Kurukshetro nai tongnai hasteni joto lukurok. Tai yang ani yagra phasingo amchaini kwbangma public rok chini Kurukshetro o debate program no success khainani bagwi norok khalogwi chwngno chubachu rwmani bagwi, chwngno logi rwmani bagwi. Obo hai kheno ang haino hai paithago hambai rwnai muchungo CPM party ni bwkhaktwi Uma Shankar, Tipra Mothani phasingtwi Takhuk Suhel, BJP ni phasingtwi Takhuk Rukesh tei IPFT ni phasingtwi Takhuk Samuel. Borok borokni jora kaham rwmani bagwi belai belai khe hambai rwi kulpaiya. Chwng bwskangni jora bo o Kurukshetro, Kurukshetroni ulkugo satta channel rok tei kaisa constituency amchaio thangwi obo hai kheno public rokno srai srai khainani bagwi tamo khlai khe lai thangjak jorao eba bwskangni jorao borok borokno bobo hai khe swmai rwnani muchung, borokno bobo hai khe khatungmung rwnani muchung, aborokno lukurokni bwskango srai srai tubui phainani chini naharmung obo ya kebono tisanani, kunu bodolno swklwknani, phiyaba kubuino norokni bwskango tubunani no wngkha chini Kurukshetro tei o satta channel ni naharmung. Chwng o jorao chini jora paijakni bagwi haino hai paithak kha kaham tei chibai yapharwi tinini Kurukshetro debate program orono paikha, jotono khulumbaikha.